सूब तांकक बराक तोरबान की थवान मिचाक येंगलो पेन्ना येंगजहौरो लाउख्रगनी ननाक्तगी हाइरो पेन्ना हाइजहौरो मांख्रगनी नफमदगी मिकुप तंगान बथवान मैरा करिगी येंगलोरी नमित्तुना सना कोनुंगदai इनौनौबा पाव अनौबा पाव अमना कना अमगिना नोरोक कना अमगिना स्वर्गा स्वर्ग नोरोक अनीना नाटपक तानदुना लेपलबसु हंथना येंगलुबा मिटिंगदा सना कोनुंगनी खंगलकपदा ngawraba thamoising phathanei leibaki angam athosingda sinaramlaga ningthem lakhipur yaukhre tabada tanja ngaiba angom chanudi ngasi konungi nupi singi mifam adoda kochi kotuna hairare leibak ningthongni haiduna so masidi chatnabi natti laimarembi maksu nattaba maming su leitaba siza adugi mama masangam di haidunabu ningthem masamakna lakhipur tamna anaba hangba satpa bohongnabra yumthangna ba leibak kayana kalak miing sangliba leibak asibu ningthawna irai laini hekta thadoklamba sidi leibak ningthawgi angang masa taba matongni sudesana su sauribani ayuk amada khanghaudana ningthem satkhre haibuduna paw tabada adubu tapni ingna khummi laimarembi natti hairabasu kana natte moirangnido mamai bima aduna moiranga lambi tongan khrabasu moirang selungba pokbi natti haibadi yaroidabana aduk satpa oigani aduge inawi bima masidi nupi ekhoigi thonati aina mifam asibu kauribagi maramdi tongali angom chanu tumin leikhre tanjabu phanglabadi ningthau singthagi khanna leisabani adubu sudesanana taptharakpada upai leita tuminna lei mama sija sudesanana akoibudu haipet yenglaga makha tai mera saurel horagani mera hoksong ba hayengda ngaire singgi ningthau kaya konung asida thunglani singmi kaya kumlaktuna leinaba konung asida awa pathapham matik chana semgadoribani semba saba aduna thawal singna thau oirabasu मखोइबु ओक्तुना पुकनिंग पेलहनबदी आइखोइगी थौनी करी नत्तबदा मीबु सावहन्दुना निंथेंगी ममिंग सोकनबा मागी येंगनबा सेमबा थौसिल्लबा अमत्ता ममासिजा आइना लेमना थारोय असोइबा करीसु लेहन्दना कुमई असे पांगथोकदबनी असि हाइदुना अंगोम चनु अदुदा येंगलई मुक्तुना लेपी मंगक अदो हाइगत्तुना मनेम सिंगी मिटयेंगी लान तौरिंगे ममता नोक्तुना चंगसिलकलगा नोलुकना खुम्मी इमा सिजा नमौ सिंगमना लेजरी करी नत्तबदा सनाइबोंगी माइ खोबा याबा मरम अमा थमलोय ngasiदगी हौदुना कोनुंगी मची मची खुदिंग हानदगी हेना चेक्सिनना अमदी कोलुप पुमनमकी अवात अपा अदु येंगसिनजगे मदुगी थौ अदो नमौ सिंगदा सिनबियु सुदेसना येंगलई खाबंगानबगी चनु अदुसु मची ममतागी नाकता चंगसिनदुना लेपलगा ममा सिजबु खुरुमी वाफम अदु याथोई कोनुंगदा लैरिबा कोलुप अमत्ता खाक्तना अवात अपा येंगसिनबा हेना फजनबा ओंथो अनसिन तौबगी थौरम ममा सिजना ममौ सिंगदा सिनख्रे खुमन संगाई मैसा लांगले हंजिन हंजिन कप्तुनसु हौखिबा अदुना हलक्ट्रबदा ngasiदा खंगलई खुमन पोकपी महाक असि लाले हाइदुना थौगल अमा चंगक्तुना हाइरे मबोकी बेमा खुमन इबुंगोगी चानजबी अदुसो संगाई असिदगी चटलगी हाइदुना खुमन मागी याथंग पुदुना संगाई थादोख्रे खुमन पोकपी ममित उशिल्ली करी अहिगी इसुना इराई लाइना याथोकलबा असेंगमनी मबोक इबेमा खुमन पुरोन थाख्रे चाक मरु अमा थेंखिद्रे मनाक्ता कना चंगनखिद्रे मतौसी थौगल सिंगमी पाइनरे
ꯀꯔꯤ ꯅꯠꯇꯕꯗ ꯈꯨꯃꯟ ꯀꯣꯂꯨꯞ ꯃꯥꯡꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯋꯥꯖꯕꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯈꯨꯃꯟ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯆꯨꯞꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯀꯥꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯆꯩꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯂꯦ꯫ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ ꯃꯁꯨ ꯈꯨꯃꯟ ꯂꯥꯏꯃꯟ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯂꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯁꯅꯥꯌꯥꯊꯪꯕꯨ ꯅꯝꯖꯥ ꯅꯝꯊꯦꯛꯅꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯣꯛꯍꯟꯒꯦ ꯅꯤꯡꯂꯨꯕ ꯑꯩꯅ ꯄꯪꯂꯨꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧꯅ ꯀꯣꯟꯗꯕ ꯁꯥꯄꯝ ꯆꯅꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯂꯕꯁꯨ ꯈꯨꯃꯟꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯕꯗꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯊꯑꯣꯏꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯍꯧꯈꯤꯕꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯕꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯥꯖꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯈꯨꯃꯟ ꯀꯟꯕꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯃꯟ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯧꯒꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯏꯪꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯃꯟ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯥꯄꯜ ꯅꯝꯊꯦꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯆꯥꯎ ꯑꯔꯝ ꯄꯥꯝꯕ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯀꯤꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯖꯕꯤ, ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯕꯤ, ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯂꯥꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯤꯗꯣ ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯟꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯈꯨꯃꯟ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯊꯧꯒꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ꯫ ꯍꯧꯈꯤꯕꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯂꯝꯆꯠꯁꯨ ꯁꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯠꯄ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯒꯅꯤ? ꯈꯨꯃꯟ 100 ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯕꯣꯛ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯗꯤ ꯅꯣꯔꯣꯛ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯕꯣꯛ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯖꯃꯥꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯔꯥ? ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯨꯃꯟ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯁꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯈꯨꯃꯟꯗ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯖ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯕꯇꯗ ꯍꯟꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯕꯗꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯄꯣꯛꯄꯤꯒꯤ ꯅꯥꯄꯜꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ? ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯈꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯌꯧꯕꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯕꯗ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅ ꯒ꯭ꯔꯍꯣꯟ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯥꯖ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯁꯨꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯃ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯃ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯥꯃ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯣꯊꯥꯍꯟꯕꯗꯤ ꯄꯥꯞꯀꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ꯫ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯁꯣꯛꯊꯔꯕ ꯁꯅꯥ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯦꯜꯍꯟꯕꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤ, ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ ꯃꯥꯃ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯥꯃꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯁꯦꯕꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯃꯒꯤ ꯏꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯠꯅꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯎꯃꯪ ꯋꯥꯃꯪꯗ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄꯅ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯂꯩꯖꯩ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯕꯔꯥꯛ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯗ ꯊꯋꯥꯟ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯨꯒꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯜꯂꯒ ꯅꯃꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯕ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯔꯥꯞ ꯂꯥꯞꯇꯅ ꯂꯩꯕ ꯕꯔꯥꯛ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯂꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄꯅ ꯂꯝꯂꯛꯇ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯌꯥꯒꯗꯕ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯣꯊꯥꯁꯪ ꯁꯦꯝꯕꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯌꯣꯝꯗꯨꯅ ꯊꯧꯒꯜꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯎꯃꯪꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩꯕꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏ꯫ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯊꯝꯕꯒꯤ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯂꯩ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯈꯔꯅ ꯊꯥꯡ ꯇꯥ ꯇꯦꯟ ꯄꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩꯕꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯊꯧꯒꯜ ꯌꯥꯝꯗꯦ,
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯔꯗꯨꯅ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯍꯒꯠꯇꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯁꯦꯝꯈꯤ꯫ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯊꯧꯒꯜꯁꯤꯡꯅ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯕꯔꯥꯛ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕ ꯌꯥꯏꯐꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯕꯔꯥꯛ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯁꯤ ꯏꯪꯉꯤꯅꯤꯀꯣ ꯌꯥꯏꯐꯕ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃ ꯎꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯈ꯭ꯌꯥꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯎꯕꯗ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯉꯤ ꯁꯤꯖ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯃꯤ ꯃꯥꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯎꯒꯤ ꯐꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯩ꯫ ꯃꯩꯔꯤ ꯋꯥꯡꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯕꯁꯨ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯝꯂꯒ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯝꯒꯗꯕ, ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯝꯕ, ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ, ꯃꯃꯥ ꯁꯤꯖꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯇꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯛꯈꯤꯄꯨꯔ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯝꯗꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯦꯝꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯑꯋꯥ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯔꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯣꯟꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯦ ꯑꯆꯥꯛꯄ ꯃꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯁꯥꯃꯨ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯁꯥꯊꯤ ꯑꯍꯦꯟꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯃꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯍꯜꯂꯕ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ, ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗꯣ, ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ, ꯇꯨꯝꯇꯛ ꯇꯧꯕ ꯅꯥꯇꯣꯟꯗꯣ, ꯂꯛꯈꯤꯄꯨꯔꯤ ꯁꯤꯡꯒꯨꯝ ꯏꯅꯐꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯔꯤ ꯃꯇꯦꯛꯀꯨꯝ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯐꯩꯅ ꯌꯦꯞꯁꯤꯟ ꯐꯅꯦꯛ ꯀꯨꯟꯖꯥ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯣ꯫ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯔꯁꯅꯨ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯍꯦꯟꯕꯤ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯪꯂꯕ ꯕꯔꯥꯛ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯟꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤ? ꯋꯥꯔꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯥꯏ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯏꯪꯕꯁꯤꯗ? ꯁꯅꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯕ ꯅꯥꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯍꯧꯕ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯔꯨꯀꯨꯗ ꯀꯨꯝꯊꯩ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯆꯔꯩ ꯑꯉꯧꯕ ꯃꯌꯣꯝꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯆꯔꯩꯅ ꯌꯣꯝꯂꯛꯏ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯑꯃꯗ ꯎꯇꯣꯡꯆꯥꯛ, ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯂꯨꯞꯅ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯒ ꯁꯅꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯨꯛꯄꯣ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯛꯆꯕꯗꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯏꯄꯥ ꯅꯠꯆꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯤꯉꯩ ꯁꯅꯥ ꯄꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯈꯛꯇ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯎꯇꯣꯡꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯝꯖꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯍꯪꯒꯣꯏ ꯇꯨꯀꯠꯆꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯃꯇꯪ ꯍꯥꯡꯂꯕ ꯆꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯌꯦꯡꯂꯣꯏꯒꯦ ꯉꯝꯗꯦ, ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ, ꯌꯦꯡꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯟꯈꯤꯒꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯎꯇꯣꯡꯆꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯂꯠꯅꯕꯤꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯧꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ꯫ ꯊꯛꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯎꯔꯕꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯔꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯔꯥꯏ ꯇꯔꯥꯏ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯔꯕꯗ ꯁꯅꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯨꯜꯂꯝꯕ ꯈꯨꯔꯨ ꯍꯥꯏꯒꯠꯇꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯎꯠꯂꯝꯂꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯁꯅꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯏꯅꯐꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯐꯤꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ, ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯁꯤ꯫ ꯈꯥꯝꯂꯕꯅꯤꯅ ꯂꯦꯞꯂꯦ, ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯈꯥꯝꯕꯤꯔꯒꯅꯨ, ꯎꯇꯣꯡꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯔꯒ ꯁꯅꯥ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯆꯣꯛꯊꯕ ꯀꯣꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ, ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯁꯨꯛꯇꯛ ꯍꯪꯂꯛꯏ, ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯍꯟꯈꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯅꯇꯨꯡ ꯏꯟꯖꯔꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯕꯨ
लखीपुर असिदा थंबीरमलो मधुबु हेक्ते याब्रा नंगबु लौबा लाक्लगा नंगबु पुदना चलु हाइरिबदो अइबु बराग इरोल नुंगदा थवाई थाव हाइदुना नाकोइनना हाइरिब्रा सनाइबे मथमोय पेथरकले अदुमनगा हाइरकपदुदा मपुंगनि नुंसिदुना पेरई करिनो निंथेम वंगांग अदुबु ngamle haiduna dapsu pangtok tobigano nahakna irol nungda leikhraga aibu hingmangam gani khanbiribra adudi nangbu thamlamu hairibadudi ayakdi nang yaudana hingmangam gani khanbra nupani karigi ngamdani nupasu thamoi pali sanaibe matumin leikhre ningthemna phizina yankhibaduna chatpasu ngamda lepi mahakpu lona yinglamba ningthemgi mit yengado ngarang ngarang chakliba mairi adoda yengkhiduna makha tarai nangbu thiba lakhipur asi yorakpani nangbu thiba lakhipur asi yorakpani nangi wakhalda ngauduna kasar asi yorakpani yumda chasi sija aibo amu otlanu thamoi lising thokna kai pirang ado yanduna leire anam kan bi machatna anam kan na khumlei apopi imagi phibam sanami ding na ubirap anatra ason bi ima bu hundoklam aina sana konung adoda karamna nungai na leikani ai bu thambiram ai lakhipur da leisa horage anam asum kanduna leirabada hagula i meiraba pairam bu phizi thadoktuna khuttung da punduna khumi napuroi ba oiriba ihakse kanglei ning themni kawarbra imagi kari watkani nangna karigi waruni kangla sahar ye gyubuga aigi heiraba layeng basing thaduna imabu chena yenghangani nangna mi paifam thoktawa wani aduga imada thangjinduna aibu wakhal onnaba thorangana nang aikhoi animakna khangi madudi nahakna konungda hansi yadabagi maram imagi natte haiba hazuktada khon wanglei ibema khanglabadi karigi lakpiri khanglabadi karigi aibu hanjin hanjin ikaiba pibiri khuman sajatna lekha da chingthabiram labi aibu khungattuna ningthemna chom ohenbadi ningol aigi napalbo hena lekha da chingthabiri banatra maira ba wangang khidre nupi adugi thamoi da leiriba pendaba ado pen ngang thokla sanu matagum tuminna lei haina haina pirang sintharai sanai bema nupa mana manghanbiram laba ikai khumnaba asibu isana kanjaba ngambagi thauna ado karigi nupi aikhoida pibijibano tamba kanagi athiba sajatta isana isabu ngak thokchabagi lambi isabu ira leiti haina haisabada tabina balaita kanglei manha mensin khiba karigi pibide nupi na madom kanjabagi upai karigi tabide nupi gi wakat pu samasna karigi phasanduna thambiri karigi namthaduna thambiri asi haiduna hikik singna kapthorakle tasingna mahakpu sauba natte haiba khangle numit aduda mahakki achumba bu tabina balai khidaba ado karigumba mahakna nupa oiramlabadi tabina balai gani numit aduda nupi singna mahagi matau obada kaptuna machin menduna khangkiba ado tasingna lamthoktabi oibagi natte nupa samas ki chatnabina mensin khiba chinbal ado kangduna nupi amabu badanam gi komdagi chingkhatpa ngamkidabani ningthemna kanduna thawai ado hinglabaso ningthemna kanagumba asonba ama oiramlabadi mi adu sumaral pisunduna hatkigani angambana ngamba awangmana wangba chatnabi adugi marumda mahakni hinghobani khallubada thawai ado chaksabani kari nattabada ningthemabu saurubado ikaiduna lotchabani hik hik kaplingi chairakta mabu tapna samduna ogi fan aduda phamankrabani nupi aduna kappa leptak torokpa matam aduda ningthem phurit khawdagi mon mon lauraba charei matik ama puthoraklaga nupi adugi marik marik sinthariba pirang ado taithokpi maithong thambal ado kajin koya thungna nan thoklaga hairei pendrabadi kaptho mi bu kaptrabadi omkhatuna siroidra awaba punama khangjinduna kapkanu haiba wahaidu hairoi kappu penaba
थमोई पीना कपु नंगना असुमना कपलकपा खुदिंग नंगी पिरांग तैथोकनबा अइना ननाक्ता लैगे येंगलई मित्सना थंबालदो थमोइदा नुंसीबा खक्ता ngairaklaba mikup asi phawba ningthembu nungsina yengbadi ngamde petharaba chimbangna hanglei kairigi laklino ningthemnabu lanmi tharaklaga aibu kok phalaraga loire arembada aibu mama sisagi miche tanaba simbi mairaba noi aigi nupina sauduna mapamlamdam chatkhraga aina kauba chattana mibu pakon thagadra aibu angawba ningthogum lanmina nangi khudang pahengadra wa ngang yamna hei taloi yambagi sajatla aigidi nang khaktani oida banganglaga kari tongsabage ichim singdu namurtira ningthem nong phet tawrei wadi ngangda sanaibe magi maikeida hina changsilaglaga yamna nakna khutsaga thengnana pambomga thengnana inak nakna phamduna hairei asumna nakna fambaso aigidi nang khaktani asi haiduna sanaibe magi tanawraba khutsa ado tapna lauduna magi sangtak toba khutsa ani changna punna paisilaga amuk hai asumna khubam nungda thambaso nangi khutsa khaktani wahaiduda sanaibe ma mairaba bu ngakni yenglei nakna phamba madani hairaklabada mahakok ngausari nupi adugi angawa mityengdu urabada ningthem nokphet tawram hut leithoklaga ikai khumi kangthol amatada ahing leminna khibani ngolso ningthem aigidi nangtani khangpre khangi sanaibe ma thazadaba tawde thazai adubu mana khaluriba sagatluriba wareng sing aduga tayonnarabada ma ikairakle nupi adu ikaire khanglabada sana ibungo wari onthokduna hairei yengu thawan michak singse kangla sahardi minil na hen khiduna asumna sengna uba fangdi barak torbana asidadi kaya langna thokliba sanaibe masa yenglei ningthemna makha tai nokmi yenglamlaga khothillo karamba pami lauthaduna pige nupidu pairap yenglei thazadaba manma matongduda ningthema mit lauthoi ihe nangnabu pamli hairadi sanagi kairak thaduna ningthau turel asida thokliba thawan michak khuding ngamna lauthagi khalliba ingonda nangna yengliba thazadabagi meeting adubu hakmandrani ibema tazaning dewa choidi madam si thengli mamada chatkani hairamlaso thenglabadi halakti haiduna pakhatlamlagani khubam nungduda thamlamba khutsa itap tapna thadorei nupi adusu chatningda hagotki thangi hotnaba khongi khongkap yenglaga ningthem tapna hairei nongalamdai satra tausi chatkadaba lambi sangi chapli pi sanaibe ma magi pokningda waribado khangmana ningthemna makha tai nupi oirabadi nupi thokna nangi yeknabawo mayoknaru khuman bu lemna toklaga nahakpu thamoi peladra pening budandi pizaro law natumda aina lepli layeng bami thaduna imabu yenghansi thawgal kharasu mafam asida imabu yenghausan khoinauna ta senuna sana konungda nangbu ngaiduna leramlani sanaibe makhang yenglei mairaba tapna haugatuna laklaga nupi adugi mangda chap leplare barak imaidagi khanghaudana silakpa liri nami bana ningolgi mai thongda yeibada lam henduna hiktharakpa sai maru kharado ningthemgi khutsana tapna khongatuna na pada yepsinbi iyaidagi thaksilakpa thabal magi mangalna mayek senghallaba sanaibe magi mai thongbu yengduna yamna ingna yamna nungshina yamna pamuzana hai nahakse yamna pamui ikhut magna sokpa phawba pamuba makhei aina nangbu pamui nangbu yamna nungshi tamthokpada ikaiba mok aina nangbu nungshi malem khongchat kai kiba yai taibongdagi miyoibu khunai mutkiba yai adubu ngasi kouba nong asida thakta thokliba thajaga aikhoibu yengliba thawanga barak torban asida aina sakliba wasak asidi
ꯂꯤꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯍꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯥꯂꯪ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯁꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪꯇꯅꯤ ꯁꯤꯖꯥ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯏꯆꯦꯜ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯍꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯥꯂꯪꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯇꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯖꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯁꯅꯥ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯇꯅꯧꯔꯕꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯊꯦꯡꯂꯔꯦ ꯊꯧꯒꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯣꯟꯊꯈꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯍꯦꯟꯕꯤ ꯍꯌꯥꯏ ꯑꯃꯨꯟꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯍꯧ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯂꯩꯃ ꯀꯣꯂꯨꯞ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯌꯧꯔꯛꯀꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯈꯪꯕꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯍꯩ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯜ ꯂꯥꯡꯉꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯔꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯅꯩ ꯈꯔꯅ ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯅꯩ ꯑꯊꯤꯕ ꯐꯖꯕ ꯑꯋꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅꯔꯝꯂꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯥꯎꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩ ꯃꯄꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯁꯤꯖꯥ ꯃꯃꯧ ꯁꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯁꯅꯊꯣꯡ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯤ ꯏꯉꯛꯉꯛꯂꯦ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯦꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯨ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯍꯩꯀꯣꯜꯅ ꯍꯩꯀꯣꯜ ꯍꯤꯅ ꯃꯆꯨ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗꯤ ꯃꯦꯔꯥ ꯍꯥꯎꯆꯣꯡꯕꯒꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯥꯒ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯒꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯒꯠꯆꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯦ ꯁꯅꯊꯣꯡꯗ ꯃꯃꯧꯁꯤꯡꯒ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕ ꯁꯨꯗꯦ ꯁꯅꯥ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯇꯅꯧꯔꯕ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯁꯝꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯗꯦ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯎꯗꯦ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯔꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯏꯁꯥ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦꯗꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯏ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯍꯔ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯣꯛꯂꯝꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯊꯩꯗꯣꯛꯂꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯐꯩꯖꯥꯎꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯦꯔꯥ ꯍꯥꯎꯆꯣꯡꯕꯒꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯔꯝꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯦꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯨ ꯉꯛꯄꯅꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯃꯃꯥ ꯁꯤꯖꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯇꯝꯂꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯉꯥꯎꯏ ꯉꯥꯎꯅ ꯉꯛꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯃꯤꯇꯝꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯁꯤꯖ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯑꯍꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯞꯅ ꯈꯧꯗꯦꯝꯂꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯏꯖꯤ ꯈꯥꯗ ꯃꯤꯇꯝꯕ ꯊꯥꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤ ꯐꯥꯔꯝꯂꯦ ꯌꯥꯏꯐꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯁꯅꯈ꯭ꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯩꯖꯥꯎ ꯃꯩꯔꯥꯕꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯛꯂꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯃꯔꯤ ꯁꯨꯛꯂꯩ ꯂꯩꯅꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯂꯪꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯁꯤꯖꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯥꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯇꯅꯧꯔꯕꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯗꯣꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯠꯇꯣꯛꯆꯔꯒ ꯇꯨꯡꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯈꯤ ꯄꯥꯏꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ